need fi go up a clinic. Go see wah a gwaan fi Amora. Amora need fi get a joke. It is well with my soul, with my soul, it is well, well. Yo. Yeah, if somebody yet a regret it. Why? Jesus, have mercy. I feel salt. Mi salt, mi salt, mi salt, Father God. That's what yuh seh. Stick to di evil weh yuh know, gyal. Bombard. I never stick to di evil weh I know, Father God. And oh God, I regret it. I shoulda give dat boy no pum pum. Why? Why? I chicken a stress mi out, yuh know. Di chicken got me going crazy. No, sir. Oh, God. I needed to scream and let it all out. Couldn't keep it inside anymore. But pon a serious note between mi and unu, mi seh mi give one boy some pum pum. And mi regret it. Dat di worst thing. Worst thing mi ever do from mi born. A just di truth. A di worstest, worstest thing mi ever do from mi born. Worse. First things first. Yuh nuh want di man, yuh know. But it's like, yuh know seh penis worse than obeah? It worse than obeah, yuh know. It come like yuh tie. Mi want somebody weh nuh want mi. Mi nuh want nobody weh nuh want mi, brother. It's not a nice thing. Mi want somebody weh nuh want mi. Mi want fi, mi want fi, mi want fi. Bumboclaat. I saw the light. You hear that, Bella? I saw the light. I saw the light. No more darkness. No more sight. When I'm so happy. Mi nah tell unu no lie, guys. Mi kinda stress. Mi kinda stress. Mi nuh used to this. Mi nuh used to fi have my bed and my bed. If mi nuh used to dem something yah, mi miss mi likkle man, brother. As much as mi bring him down and class him, Jesus Christ. Miss him, man. Unu badda screen record mi, yuh know. 'Cause unu a go mek mi look like bait. If unu bloodclaat screen record mi now, mi a go look like tata. Mi cyaan look like no tata. Unu see how mi mash up. Unu see how mi a go bawl. Woy. Jesus! No, man. All water come outta mi eye. Mi stress fi true. Mi nuh used to dem something yah, and mi nuh suppose to cut up no chicken, yuh know. Mi nuh like this. Mi nuh want cut up chicken. Mi just want fi eat. Mi just want fi lay down inna mi bed and eat. True. Mi nuh want cut up no chicken. A who this yah? Mi nuh want nobody send mi no call yah, man. 'Cause mi nuh feel good right now. Between mi and unu, mi feel like mi depressed. Yeah? Lord God have mercy. A how yuh cut off di top part now? Yuh know seh nobody never did teach mi how fi cut up chicken though. Nobody never teach mi how to do this, though. I wanna look pon di knife. I want a likkle tiny something. Oh, God. Riddle mi this, riddle mi that. If yuh have a woman and yuh give yuh woman bun, and yuh woman give yuh back bun, would yuh stay with that woman? No. Too Travis, Travis, mi a bawl real tears. Travis, mi stress out. Yuh haffi come help mi. But serious, riddle mi this, riddle mi that. If yuh have a woman and yuh and her, okay, mi a go gi unu one scenario and tell mi wah a gwaan, right? Now, if yuh have one likkle man, but di likkle man a pon di side, a nuh really yuh man, man, man. But a unu a do di hanky panky and di stanky lanky and di ganky yanky, right? But then, di bwoy fuck up. Di bwoy a move like him is a bait. Like him a chicken inna plate. Bwoy is a bait. Put some curry pon him. Wah mi a sing seh? Anyways, yeah. So yuh horny now. A want likkle cocky. And yuh gi it weh? Why? If yuh treat mi good, God will forgive mi. Yuh know seh Dexta Daps, yuh know seh Molly Don and Dexta Daps dem a crosses dem, yuh know. Mi seh Molly Don and Dexta Daps a crosses. Dem mek yuh do some sin ting yuh cyaan come back from. A just di truth. God will forgive yuh, but di man nah forgive yuh. DM mi, baby, DM mi, mi can sell yuh di hair growth oil right here, right now, sugar plum plum. Lord God have mercy, chicken nah pop. This is not my thing. I don't like cutting up chicken, and a my strong suit this. As a matter of fact, this is no suit of mine. This a nuh strong suit, maaga suit, big suit. Yuh know wah? A so him seh mi go put yuh inna pot. Yuh lucky. Mi a just cut yuh up so yuh easy fi cook. Yeah. If yuh, a when mi uncle dem, mi seh one ting come up yah come fi nuh food, mek a class him today. Cause mi tell him from last night, seh, cut up di chicken, him seh gone down di road. Oh, so yuh gone down di road, but yuh nuh come back. Alright, don't come back. Mek sure seh yuh nuh come back when di food done cook either. Oh. Mi nuh understand yuh. Yeah. Mi a go tell him straight. As him reach, yuh know, mi a seh, don't come back. Mek sure when yuh go down di road, yuh nuh come back. Cause mi tell yuh seh, cut up di chicken so mi can cook di chicken. Okay, yuh never did memba seh chicken. Oh. Yuh only want food when food done cook. Mi and yuh a same ting. Cause so mi stay too. Mi only want di food when it done cook. Mi nuh really want cook it. But dat nuh good. Mi want back my man. Yes. Cause all dem ting yah, I wouldn't have to be doing. Lord God. Lord Jesus. Look yah, lady. Mi nuh really inna one nice. Guys, guys, mi inna mi likkle depression stage right now. Yuh know seh unu vulnerable. A vulnerable, unu vulnerable, yuh know, unu very vulnerable. Unu see mi deh a sing seh mi want back my man. Unu don't even know who a mi man. Unu know seh mi nuh tek five man already since mi and Jelani breaks up. How unu know mi nuh tek five man already? How unu know is him mi a talks? Unu easy fi manipulate. Mabibuli, wah Annie seh? Manipulate. What Annie seh? Dat. Anything Annie seh, dat mi a work wid. Unu easy fi manipulate. Right. A him alone unu know, eh? Unu soon know mi other man dem. I have five man, five man mi have. Mi full a man like netball. Hang up nuh, baby. Mi deh pon a next call. Mi a tell unu di truth weh God love. Di whoring ting nuh really mek sense, ladies. Mi a tell unu di truth weh God love. Yuh understand? It better unu just go and settle down wid one likkle one man. A just di truth. Out a road yah, it nuh nice, and a whole heap a tings out yah fi ketch. Thank God mi nuh stranger, so mi nah walk and look nothing, so mi nah ketch anything. But it's not a easy road. It better unu tan wid unu likkle one crosses weh God bless unu wid. Cause out yah so, Jesus Christ. Either di man dem want fi, yuh and di bwoy dem we have sex. I never experience dem so, mi friend I born. Lord God, cut up inna eyes, cause yuh a go hear seh mi a drop word pon people. Yuh a go hear seh mi a drop word pon people. Jesus Christ, eh? Better tan inna Inna weh unu deh inna? Tan deh deh so? 'Cause di man dem out yah, dem a batty man. Dem a undercover man, batty man. Gay. Dem gay. Dem gay to bloodclaat. Dem gay and gwaan like dem nuh gay. Dem nuh want no woman. And yuh know wah funny? A di gay man dem weh gwaan like dem nuh gay, no. Dem one want have five, six, seven, eight woman. Dem want have woman a dem yard, woman a road, woman a yah so, woman a deh so. Chin, message me, baby. I'm going out, but not yet. I'm cooking some food. Weh mi vinegar deh? Mi a cook some food and then mi a go pon di road. Di man dem a normalize. Di man dem a normalize some things nowadays. It nuh mek, it nuh ready. God and Jesus know. Mi a do some curry chicken and some white rice fast, fast, fast. A dis left. Mi nah cut it, mi a throw it inna di bumbo. Hey, don't kill me, yuh know. Don't kill me. Don't kill me. Okay. Go a yuh yard, dirty dog. Go a yuh yard. Go a yuh yard. Go look fi yuh mama. It's not an easy road. Murder! Murder! My business number mash up. My business number, it broke. My business chip broke. So, mi haffi go and use di, mi nuh have a business number right now. Mi seh, guys, mi waan wash and di machine. Yuh know seh mi need one man, if a even one man weh a go just come live wid mi a mi yard. Yes, I still do nails. You want to make an appointment? You want to make a nail appointment, baby? Hello, you want to make a nail appointment? Ricky, a long time nobody nuh come in here wid big bag. Beg yuh something. I don't get no gift from morning. Beg yuh something, please. Somebody beg me something. I'm going through it. I'm stressed. I'm stressed in a real life. Mi never did know seh something name, like, mi know seh people can depressed, but mi never did know seh a so depression serious. A one serious something. Depression is a real, real serious, serious something. It's serious fi real. God in heaven know seh a one serious something. Kids dem alright, yuh know. Serious, depression serious. All when people come out here, if yuh man a road tek yuh fi donkey and idiot. So yuh nuh know seh true mi love my man now. And it come like mi cyaan get over him. Mi supposed to be a yam field, dirty stinking dog shit, mi nuh have on no drawers. And yuh see if yuh did worth it, I'da skin up mi pum pum and mek yuh come lick it out. But mi nuh want yuh come lick it out and gi mi no infection wid yuh stinking, yuh dead throat. Just tek yuh likkle stinking self and gwaan back a bush weh yuh come from. Mi nuh have no moderator in here. Mi nah talk if unu nah gi mi nothing, yuh know. Teddy bear, thanks. Come on, gi mi something. If mi nah get nothing, mi gone. Mi a tell unu di truth. Mi nuh really love come over here so come chat up my mouth, yuh know. A when mi broke, mi come here. So like how mi tell unu seh mi broke, unu send mi something. Else mi gone. A broke mi broke, mek mi deh yah now. Come send mi something. Broke, mi broke, mi broke. Mi salt, mi salt, mi salt. Mi salt and mi broke. Come guys, send mi likkle something. Else mi gone. Not staying. TikTok is not for me anymore. Unu see, whereas, unu nuh see di guy weh dem shoot pon di live? Mighty God have mercy. Mighty God have mercy. Not a pretty something. Dem just shoot di likkle young man so. Mi seh fi go a yuh bloodclaat yard. And yuh mama. Go a yuh yard! Gwaan! Nuh come back up yah, dog shit. Gwaan! Pussy, mi seh, a go buss yuh bloodclaat head. Gwaan a yuh stinking yard and nuh come back up a dis bloodclaat yah. Yuh waan come nyam off my dog dem food, eh? So my dog dem nuh fi nyam, dirty stinking. sucky pussy. Well, every minute mi see yuh change man like dog. Weh? Full a man like. One! Yuh turn up and look fi mi, put mi lick inna yuh face. I must see bloodclaat King Julian and yuh father. Don't come back up here, piece of shit. Hey, somebody block DD1 off a my live. DD1, a nuh mi mek yuh mother give yuh father jacket. A nuh mi mek yuh mother set up. It's not mi mek yuh mother set up yuh father. Memba seh from yuh born yuh a try go a foreign and cyaan go. Memba seh yuh father try file fi yuh and di passport get decline because he is not the father. Then yuh can really walk out argue wid somebody, eh? When yuh mother walk a spit jacket, eh? Every man yuh mother breed for, couple years later dem unhappy. Couple years later di man dem unhappy, di man dem not proud. Hello? Di man dem unhappy and di man dem not proud. Unu father nuh stop disown unu. Bumboclaat, I must mash it up. Rasshole. Jah will forgive you. Teddy Bear, thank you for the donut. Thank you for the donut, Teddy Bear. Jah will forgive you. Mi a cook some curry, curry frog, barbecue lizard with some nose knot sauce. Jamaica Bar. Dem mek yuh nuh plug out Jamaicans off a yuh phone, baby. Eh? If yuh here to be on Jamaicans platform, or yuh click pon di live. Memba seh in order to be on di live, yuh have to click pon di live, yuh know, baby. Yuh mek it look like seh a mi get up and tek up yuh phone and put it inna yuh hand and press go pon live. A yuh do it. Yuh coulda scroll past and go watch an American. It's not nobody call yuh. Some a unu love gwaan like unu hate people, unu love people. Every time unu see somebody live, unu run come. Oh, I hate to be when these people are. Move yuh dibby dibby bloodclaat. I love yuh, love it, 'cause if yuh never did love it, yuh woulda click join. Yuh mek it look like seh a wi tek up yuh phone and put in yuh hand and beat yuh fi sit down and a look. Behave yuhself, girl. Yuh too, yuh too, yuh too girl, yuh too. Mi nuh know if yuh seh yuh too right now. Mi nuh inna mood. Guys, mi nuh really inna mood fi argue wid nobody, yuh know. Mi come over here wid nice spirit. I come over here wid nice spirit, yuh know, guys. I don't want argue wid nobody, yuh know. Lord God have mercy, I don't got no pepper. Dem know mi a go nyam di food now. Dis cyaan work. Dis cyaan work at all. One nuh more likkle tiny dead pepper. Cyaan go so. Hot gyal nuh have no pep. Kuya. Dis a di only bit a pepper mi find. Kuya. Really? No gyal cyaan drag mi. A who dis yah? Okay, boyfriend, but great husband. Yuh find man, yuh married. Yuh feel good. Yuh find one man. Okay. I hear yuh. Mi nuh want nuh come over here come tell mi bout unu relationship, yuh know. Mi nuh want none a unu. Oh, Dirty Les, alright, Les, beg yuh one wheel. If yuh nuh send mi di wheel, mi a block yuh. Mi a block yuh 'cause yuh live down di road and mi live up di road, so yuh haffi send mi di wheel. Les, come, send di wheel, send di wheel, nuh bother wid it. Come, Les, send di wheel. Nuh bother wid it. Send mi one wheel. Yeah. Yeah. 'Cause yuh have big badge. Dat mean seh over yah shoot di people weh yuh don't even know. And yuh know mi, yuh never send mi one rose yet. But yuh know seh mi fi block yuh. Thinking about it, yuh know yuh forget. No man, mi haffi go tell all a Winty dem a something yah when I go down deh. Mi a seh, Winty, yuh nuh know seh yuh bredda. Guys, I don't look good right now and I see my crush come in the live. Jesus. Guys, mi seh mi see one pretty man, yuh know, pretty like a money. One pretty, pretty man. Oh God, him pretty like a money. But the man nah go look pon mi now. Then come man come inna mi live and come mi look mash up. And look how when mi want the man come inna mi live, when mi cute, the man nah come inna mi live. And the man come in when mi look mash up. No, sir. Mi nuh like dem a man yah style. When dem fi come, dem nuh come.